Damena sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan goar di Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus. Terbuka bibelta sian Jeremia Idu 30 sada Mamuka sian ayat 30 sada salamar haujungan di ayat 34. Jeremia 30 sada ayat 30 sada sahat rodi ayat 34. Tajaha margati sorin laus tapai hutihut mahatana songono madidok. Idama narodo ka ari sugut ninna jahuba. Pukau kuma padan nai baru tu pinopar nisi Israel, dohot tu pinopar nisi Juda. Ayodo padan si baheno kutu pinopar nisi Israel, dung salpua ka Arion ninna jahuba. Lehonoku mapati kutu bagasan ate-ate nasida, jala surat tonoku doi tu bagasan rohana sida, asa au gabe debata nasida, jala nasida gabe bangsokku. Mana bawana Tuhan minai sono, kata mana jauba, itu selalu nasi dan tumada aku sobut, oleh nama oleh nama orang sian nasi dan minat jauba, anak apa di sobut aku tidak ada nasi lagi, jalan nambeng waktu salah saja. Itu saatna horas madita salutna. Damang dainang turpukon di pasahat marhite panurirang Jeremia taringot tuak kana masa di bangsa Israel naung bula 2 imana diguari Israel nasada sadanai gabi Juda manang diguari Israel utara dohot Israel selatan jala di bagasan ganup nasa parnguluon ni bangsoi alaniaha gabe sanga marbagi manang bula bangsoi alani dosa nasida do alani pabahenan nasida alana humurang nabi nahen di nasida maradopon debata maradopon nang bangso Israel sadiri alani damang dohot dainang makatai taringot tusada pabahenan na humurang sarupa dora molohurang pangalahota pabahenata tusah sahalak colma sarupa nahurang pabahenan nisada yanakon manang hita gabi anak tu natorasta manang tuna tua-tuat nata boto nasala nata bahet jala mabiar do kita alai Roma hata sian natorasna marbamua tidorohaku mida akaha hurangammu jala bolo naung tatangi honak kasih songoni lasma rohata rona tua-tuai madok mula mahwanaha Pitor lasdo rohani yanak konai molo tung mardosa ibana molo tumpe marsala ibana jala alani disuanton jahoba de batado ganup nasa pangatusioni tutu jumolo tu ganup nasa rohani aka jolma tarlumobima di bangsona buasa didok songoni asa taboto do dang perlu behita siajaran diganup nasa akana manggulahon nadenggan makana didok
Debatasa diri donai pai baruhon. Debatasa diri nama nuaton hai baruoni di bagasan rohatta. Jala patik nai nunga di pasahat di hati-hatita. Jadi bolo tung sahala pesian pengalaman mangulahon akana humurang makuling do rohana. Makuling do rohana nama dok sitong manang naso sitong na taula. Manang iba na diguari panggora ni rohan. Alay gudang dohalak masuadahon panggora ni rohana. Hape sianido ala naung tarsurat hata ni debata patik ni debata di gaduk nasaroha. Ido namani roi gaduk nasa akap pulaota parnguluota pangalahota. Ditirui do hita. Ale boha hita asa unang gabe tabahen panggorai gabe marisuang tatangi honatong jala taihuton. Apalagi hita damang dohot dainang bolo disukung api galiling gabe sahalak na porsea na tumangihon hata ni debata na majaha hata ni debata jala na totong ibana dinalaho martangi yang muse tuadupan ni debata ra natung macay gajang dia kana di bahita nama naung matua mungkin marpuluh tahun danat mungkin ngamar tahun Alesya nisa diri ikon boto ota do patik di Jahoba nabi nahen nai adong do di bagasan rohatta. Jadi martinangi tu panggorani roha, martinangi tu akapani roion ni patik ni Jahoba dui. Didok damang dainang nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Idama narodo akari sogot ninna Jahoba pukau kuma padan nai baru tu pinoparnisi Israel dohot tu pinoparnisi Juda. Mardosa pejol mai, marsala pejol mai, alai songon hatani na tua-tua madidok hate dang loja aek pai huti rura. Dang loja tuhani pai huti tak nang pe mardosa. Dang loja tuhani dinalaho marmuduhon bangso Israel songoni bangso Juda nang penasida ngabula dua manang alani dosana. Songoni nang dihita damang dohot dainang. Molo naung taboto do songoni pabahenan ni Jahoba debata. Kemungkinan besar adong dua siulahonota manang siulahon niya kajolma. Na parjulu mai lomo-lomona. Marpamuati do rohani Jahoba. Hu ulama songonna di rohaku, hu ulama songonna di pikiraku, hu ulama lomoni rohaku. Na padua hon jalanasi tong ala di boto ibana na to tong do tuhani dinalaho pasauton holongna. Dang marna loja tuhani dinalaho makka holongi hita. Didok ma mauliate. Diulahom manadinggan. Digogohom ma akka namangulahon hata di Jahobai di bagasan parngunmun. Molo na parjulo na kani na tarbalik doi pangatusyonna. Ala didok Jahoba de batape marhite-hite hatana ikut dipai baru do. Artina adong perubahan. Adong perubahan tuna denggan. Biasana bolo mobil na leleng dibahen gawe mobil na baru pastilam bagakan pastilam denggan. Manang jabu na leleng doh jabu na baru. Pasti ubaga jabu na baru dan mungkin ubaga jabu na leleng. Las buah pecerita. Makanya saya lulujol makan naik baru. Laut tu pasar mangalui naik baru. Tomat naik baru. Kalau tomat na leleng ngolah busuk kan. Itu nuai. Itu kan.
halak panuhor peselulu itu naik baru. Jadi naik baru na dibuan tu pasari ima dituhor. Nah, jalahita pedamang dohok dainang na didok ni Tuhani dipai baru. Padan nai dipai baru dang dirubah. Alai dipai baru. Ala subuhi jolma dinalahu mangulahu nak kaulaun. Luhut na ganup na sapatiki. Onom ratus lubi patik. Natar surat di badan narubi i. Jalahata ni debata naung digonopi di bagasan Tuhan Yesus Kristus nunga dipasahat di badan narobi. Jala Roma padan nai barui. Ikut taulahon mahai baruon na pinai baru di debata marhite-hite Kristus Yesus. Aha mahai baruon ya manginang. Molo na jolo jolma mangulaho patik terpaksa do. Terpaksa. Alai marhite hatani debata om masa sitong na siya parjolo na nidok na tubangsoi unang terpaksa mangulaho patik. Alai nunga adong didirina gabe hadirion na. Makana didok molo di badan na rubi hira-hira mangulu jolmai ditoroni patik. Patikina tibu. Makana marga do patik siya jolma. Makana patik boido dinalaho manguhum jolma. Manang jolma tu jolma manguhum dongan na jolma marhite patik. Didanggure pakai batu. Sa tuna mate. Molomar duse ibana. Molomar sahit do ibana. Jala sahit nao bue muse. Bali tu dongan na jolma. Laos dipa asing maun. Dang dianggap bion songot dongan na jolma. Alai jolma na hona uhum. Jolma na diburani pati. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Alani marhite na pinay baru ni Jehovah di bataganuk nasa padan na nang akapatik na. Manang didok may padan ni patik na pinay baru na. Disuato di bagasan roha haporseaoni. Disuato di bagasan roha patik na hatanai. Daulah hope patiki dang alani na terpaksa. Dang nama mereng tiki. Alai memang ido dirina. Itulah sejatinya dia. Sebab di dalam hatinya sudah ada tertulis, sudah ada diukir firman Tuhan yang sudah Tuhan berikan kepada dia. Artinya damang dainang dan si tubuh-tubuh biak kana porsea. Justru na porsea ido manogu-nogu. Akana so porsea, asa porsea. Dia mamubatan non kan. Napala gudang tuntutan. Alai dang gudang dinalaho mangulahon manuntut dirina. Manuntut donganna malo. Manuntut dirina dang malo. Ujungna donganna maju, dirina terus dang maju. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dada songoparan nahubaheni na tujolo ni opunasida uju nahu takub tangan nasidai laho manogihon nasida ruar setano Mesir. HP dio sedasida do padan nahu lehoni atik peau harajaan nasidanian ninna Jehovah. Tuhan isa diri nunga patuduhon bohado parngoluon ni hita jolma. Parhitiam mabangsonay. Ngay pasahak badani alay diose. Hape bolo dihitala bata kahadidok isi siose padan turipurna tumakona. Danup nasa siose padan turipurna tumakona. Artina tersiksa tersembunyi mati. Mago selesai. Dangarong dia. Marpada Jehovah de batatu jolma pangatusion ni halak batak siosepa dan turipurna tumagona alayala dongdo de batata di balua bangsoi di balua
ima holong ni debata ubelga manang dao ubelga sian ganup nasa uhumna. Tanang dainang nahina holongan dang madok mauliate do pehita di dok songoni. Dang tardok kita pe di bagasar rohat tabah. Burjuna itu haki holong na itu tu luar biasa sumurung do napi nasahat ni debata holong na tu hita. Ayodo padan si bahenoku tu ho pino parde Israel. Dung salpua ka aryon ni najahoba lehonoku ma pati kutuho di bagasan ati-ati nasida. Jala surat tonoku ho jala surat tonoku doi tu bagasan rohana sida. Asa au gabe debata nasida jala nasida gabe bangso. Artina damang dainang naung tar surat hatani debata patik nai nadi badat toni tuhita badan nai debata jahuba gabi debata tak laos hita ganup nasa nama dok si songoni hita ma bangsona molo bangsoni jahuba debata do hita tai hutum ma songo pangatur ni bangs hidiha bangsoi pangatur ni napunasa bangsoi ima jahuba debatai sendiri. Alai diaturani dengan sadar diulahon. Dan alanina terpaksa, manang alana ditugu-tugu, manang alana songo dia. Molo nang targuar bangso ni debata, dia dengan sadar dan dengan sendirinya otomatis mengulahon. Lomoni rohani jahuba di bagasan parngulunna. Damang dainang nahina holongan. Jadi dang be podaan di sahalak donganna manang dohononna tuhaha angginai songonon. Tadahamu majahuba di bata. Ya tulu glopati hati. Jadi dang didok jolma be tu donganna jolma manang hahana tu anggina. Tadahamu majahuba di bata bang pola be. Alang atar surat di bagasar rohana. Alai doho maibana dinalahu patupahon padiroyon. Doho ibana dinalahu macam tahun. Nah karena sa sitong na bolong atar keluar na porsia dang molbe di juga bisi tua ti. Itu kan? Pas buha pidang maju bila. Apapun ditempuh. Itu kan? Beisihin na terju di hita. Yoloi ma pajoni niya. Asal las rohani na maju. Las muse rohani na terju. Udang dula las rohani na maju. Na terju upi gabe terpaksa. Aguh. Nau paksa doin kan tak terjua hamu unak song dia tongante ala rodo hala amang do idang tu bagas tahun doin mak tak terjua hamu unak song ni ulang alena su terjua alai ala dilas ni rohama tamang dainang nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus parjabu sendiri pe tatu duduk adorang somar rumah tangga molotung pe parjolo huamang gabi parhalalu gabi situa baru pe dapok muis dua dapok museman non namar keluarga lausa matuho hagabioni baca aloma inahan alamang na tuwe-tuwe puang guru huria do si buka huria buse huria di Tuhan si parbarita nauli si partangiang luar biasa juga. Walaupun ala amang guru huria iko boilo geleng nanyal lamu maju gijang di guru huria manya ahame dah udah gabi padi sa gijang di huria debata haru di itu gabi nasa guru huria alai gabi anak ni debata ma gabi anak ni debata lomoni rohan di debata imanian sasitong ale molotung pengamar rumah tangga dapat muse di tingkat pendidikan dapat muse di ganup nasa inganan manang si bagading tuaon bah ngabui beda molotung pe kes manang kredit dinalaho mabuat S2 manang mabuat jabu kes manang kredit sinamot bah ngamerengi sima ya teh na witutubi tuan noni ate ala juk dohai mar cerita do amang siombingon
Jala marsiboto addo hami nang pe sipata pulu sebinoto ate. Damang dainang nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus. Songonima ngolo tapar rohahon puasa didok dinalahu mangulahon pati kisian kesadaran. Alame mangganup nasana porsea. Ha porsea oni mardongaton gogodo, mardongaton pangatusiyodo, mardongaton saluhutna ganup nasana sian debata. Dah kola porsea alai dang mangatusi. Ganup nasana porsea pasti do mangatusi jalanunga adong pangatusio diban. Ibana ma na porsiai naung tinobus di Jehovah debata. Ibana ma na porsiai naung dapotan haluaon hanguluan nasiat debata. Halani dihitanahina holongat di bagasan Tuhan Yesus. Unang do dilehon ha porsiaoni dilehot Tuhan Yesus Kristus gabe mariswang. Tapangasahon nak kapabahena tamu sedaong. Tapangasahot Tuhan di bagasan paranguluta. Ya do tabigi cerita tarengok tu salah ama. Nakula manut tu sinetrok kita tuh. Ada ceritaon ditiki neng masuk ibana tu surgo. Oh akan suruh-suruan. Nabi naim muharwa mangulahon nak kaulaun nadinggani. Dina suruh-suruanon. Pasahak maju 1000 poin. Dina suruh-suruanok kan. Roamat tahun. Molau di Jabu. Sian namar pada kami namar tupul sahak tupa masu-masuon sahak tunwaing tetak dosongo pengantin baru inna tiap hari do hudok I love you tuina takku inna kan jala tiap hari do diganup nasa parungulwoku upatuduh kolokku tuhala inang inat tajab nah oido dinggat do nabi naimi poin nai hola 5 nena bah 5 do HP roamat tahun ringkas 2 mangula dinalaho pajong jokko nakayana kokulam tumajuna sianau oido bolo ido opat do poin nai nena besia do penarohana lu jama matau salu jalujana dinalaho pasahatun sudia kana niulana nadinggani hola 500 poin do na pinangido disuruh-suruano 1000 Roma suruh-suruano ibo tohono lu jaho patorakon anggo ulau mi ulau otomatis do diulah hokko pasti do diulah hokko maka holongi par dijabu pasti do diulah hokko maka holongi pamajuho nakka keluargam ya nakombo pasti do diulah hokko dinalah martangiang memuji Tuhan pasti do nakya husala maridde kan tang lupa di not contoh kan artina damang dainang otomatis doi molo naung Yesus do natar surat di bagasar rohatta molo naung Yesus do gabede batata otomatis do taula kana dinggani atong dihitanahina holonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus dang diingot Jehovah di batabia kadusata hitape molotung mardosa unang beta paingo-tingo 3 besi pangabadi dihita mangulahona kanadenggan alanga Yesus marhite holongna naong pasahaton padan patik na itu bagasan rohat tadi taburjuhom ma tauduti ma taguguhom ma mangulahon hapor siyaw tay tarida ma parbuena sianaka ulaw nadingkan marsangap majahuba di bata dihita ganup nasana hina holongan na jala tarpasu-pasu ma parngulota amen martangya kita